Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Songon on do hata ni Tuhan Jesus: Martua ma angka na mawas male mida hatigoran, ai pabosuron do nasida. Martua ma angka na ias tondi, ai idaon nasida do Debata. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan, Amanami saleleng ni lelengna. Asi ni roham do na mangaramoti hami sian nasa ilaon rasirasa nuaeng. Jala asi ni roham do na mangalehon barita na uli i. gabe hangoluannami. Sai asi ma roham, sai buhai ma rohanami, jala lehon Tondim na badia i, asa huantusi hami sude panogunogum dohot pambahenanmu na balga i. Paian ma hatam di bagasan rohanami, asa mardame jala sonang hami, jala lam imbaru rohanami, marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tangihon hamu ma patik ni Debata di parmingguonta sadari on, Minggu pa-17-hon dung Trinitatis, na nienet sian patik palimahon sahat tu patik pa-10-hon. Patik palimahon. Ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam di ho. Patik paonomhon. Unang ho mamunu. Patik papituhon. Unang ho mangalangkup. Patik paualuhon. Unang ho manangko. Patik pasiahon. Unang ho olo manghatindanghon hata na so tutu maralohon dongan jolma. Patik pa-10-hon. Ndang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, ndang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona baoa, manang naposona boruboru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha do pandok ni Debata taringot tu patik na 10 i? On do. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, pargogo na so hatudosan jala parimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinomparna, ro di sundut patoluhon, ro di sundut paopathon, pinompar ni angka na so goroha di Ahu. Alai asi do rohangku di angka na mariburibu, angka na marholong ni roha di Ahu, na so mangalaosi patikki. Antong rap mangido gogo ma hita tu Debata laho mangulahonsa. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata na badia jala na bonar, parasi jala partalup ni roha jala na bosar do Ho. Sai marpangulahi ma roham mida hami. Dibahen i, sai sesa ma sude dosanami. Ndang adong na hupasangahon hami, dungkon ni asi ni roham. Hatigoran na pinatupa ni Anakmu do na hupasangahon hami tu jolom. Dibahen i, pasonang jala apuli ma hami. Angka na hinophop ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Bagabaga taringot tu hasesaan ni dosanta. Ise be mangaluhon angka na pinillit ni Debata? Debata do na mamintori. Ise do na mandabo uhum hamagoan? Kristus Jesus do naung mate. Alai ndada holan i, naung mulak mangolu do, jala di siamun ni Debata do Ibana mangolihon hita. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Tabege ma hata ni Debata, turpuk epistel di parmingguonta sadari on, Minggu pa-17-hon dung Trinitatis, na nienet sian Panguhum bindu 14, mamungka sian ayat 1 sahat tu ayat 4. Panguhum bindu 14, mamungka sian ayat 1 sahat ayat 4. Tajaha ma marsingkat soring. Dung i tuat ma si Simson tu Timna. Gabe diida sada boruboru di Timna, sian boru ni halak Palistin. Jadi nangkok ma ibana sude, asa ninna amana dohot inana ma tu ibana: Ndang adong huroha di tongatonga ni boru ni hahaanggim, manang di tongatonga ni sandok houmta bahen jolmam, umbahen tung laho ho mambuat boru sian halak Palistim, angka na marhuluk? Jadi ninna si Simson ma tu amana: Ingkon ibana buatonmu di ahu, ai ibana do hasoloan ni rohangku. Alai ndang diboto hamu nangkasna, tung sian Jahowa do i, ai mangalului sapusian do ibana tu angka halak Palistim, ai tongon tung Israel do halak Palistim uju i. Disi ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Pilatus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung tano, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul di siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak na mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Di hurianta HKBP Seisi Bangsa Dayak, 26 September 2021. Na parjolo, goar ni Minggu. Minggu pa-17-hon dung Trinitatis. Topik Minggu, mangolu songon parripe ni Tuhan i, manang hidup sebagai keluarga Allah. Na paduahon, ruas na tamba. Mamungka Minggunta sadari on, 26 September 2021, nunga gabe ruas ni hurianta keluarga ni amanta Rudi Hasiholan Hutauruk dohot inanta i Novia Lisa Sari Silaen. Nasida tinggal di perumahan BSD Suarna, Blok A nomor 20, Wijk 1. Nasida ro sian HKBP Lumban Soit, Lumban Sundol, Resort Sipoholon. Na patoluhon, pelean na marbohong. Di Minggu sadari on, 26 September 2021, dipatupa hurianta do pelean na marbohong, i ma na laho manumpahi tu STT manang Sikola Pandita. Na paopathon, parmingguan Sikola Minggu. Mulai Minggu 3 Oktober 2021, nunga dimulai kembali parmingguon ianakhonta Sikola Minggu Horong Besar, i ma kalas 4, kalas 5, kalas 6 SD, dohot kalas 1 SMP. Las dibahen hurianta do live streaming melalui akun Facebook HKBP Sei Sibang di na laho parmingguon di bagasta be, i ma tu angka ianakhonta Horong Kecil. Na palimahon, partangiangan Wijk. Dipatupa hurianta do partangiangan per Wijk di gereja HKBP Sei Sibang masuk pukul 20.00 WIB. Jala ari Rabu tanggal 29 September 2021, dipatupa hurianta partangiangan tu Wijk 3. Ria ma hita sude ruas ni Wijk mandohoti partangiangan i. Na paopathon, penetapan calon sintua. Mulai Minggu sadari on, 26 September 2021, nunga ditotophon hurianta Amang Marihot Tulus Munte, inanta i boru Lumban Batu, alamat Perum Pemda Blok A nomor 172, i ma naung gabe calon sintua di HKBP Sei Sibang Wijk 1. Na papituhon, pembangunan gedung gereja HKBP Sei Sibang. Hasil rapat parhalado dan panitia pembangunan, Kamis 23 September 2021, telah ditetapkan, yang pertama, panitia dan parhalado sintua Wijk masing-masing akan mendatangi ke seluruh rumah jemaat untuk menjalankan penggalangan dana berupa proposal atau teken les. Tuhan menambahkan berkat kepada kita atas sumbangan yang telah kita berikan. Yang kedua, persyaratan pengurusan izin IMB. Kami memohon kepada semua jemaat agar memberikan fotokopi KTP atau bisa dengan foto KTP dikirim melalui WA parhalado maupun ke panitia langsung. Dung sidung tingting on, tabege ma panitia pembangunan songon pasahathon perkembangan dohot program selanjutna sian panitia pembangunan HKBP Sei Sibang. Soso-soso. Na parjolo, tu ruas na laho pasahathon pelean parmingguan na di bagasta masing-masing selama masa COVID-19, boi ma dipasahat tu sintua Wijk masing-masing manang langsung tu sekretaris ni hurianta. Na paduahon, molo tung adong na hurang di tingtingta na marragam dohot tingting parepengon, domu di panuraton ni goar, gelar, sektor, godang ni na tapasahat, tapabotohon ma tu kantor ni hurianta, dohot on hupasahat hami ma tu amang panitia pembangunan. Ya, mauliate ma di hita saluhutna panitia. Bendahara satu, Inang Boru Gultom. Syalom. Horas ma di hita saluhutna. Sian hami panitia, molo tung au pe na pasahathon, alai nunga sahata hami saluhutna panitia. Na parjolo, dohononnami hata mauliate tu uluan ni hurianta, i ma amang calon pendeta Joseph Hot Asi Sihotang, S.Si., Teol, dohot saluhutna parhalado ni hurianta HKBP se-Sibang, dohot natuatuanami, nang songon i hamuna amang dainang ruas ni HKBP se-Sibang, dohot ianakhonta na hami haholongi. Dison ro hami saluhutna panitia paboahon perkembangan ni pembangunan ni hurianta na nunga taulahon di bagasan taon on. Na parjolo sahali, puji Tuhan, sude rencana sian panitia di na laho membangun huria ni Tuhanta i berjalan dengan baik dan sesuai dengan program. Na parjolo paboaonnami tu hamuna, damang dainang na hinaholongan, na nunga selesai dikarejoi panitia, i ma na parjolo sada pemasangan manang pondasi nunga selesai dipasang, na paduahon pemasangan tiang besi sudah selesai dilaksanakan, na patoluhon pemasangan batu bata sudah selesai dilaksanakan, ruang gereja utama dan ruang konsistori ni hurianta. Na paopathon na sedang berjalan, i ma penimbunan lahan gereja dohot pengurusan izin huria ni HKBP se-Sibang. Jadi di bagasan tingki on, amang inang, pasahatonnami do tu hamuna saluhutna, bahwa angka na manumpang pe di hurianta on tentang pembangunan ni hurianta, sude dicatat do di bagasan laporan tingki on na nunga adong dibagihon hami tu hita masing-masing songon na tatiop nuaeng. Artina amang inang, sude na marholong ni roha di na manumbang hurianta i, mulai sian awal sahat tu nantoari, ndang adong na lupa disurathon hami. Artina, sudena terbuka do angka na manumbang dibaen hami disi. Alai atik beha adong na so tarsurat goarna, alai na mangalehon songon silas ni roha di na mambangun bagas joro ni Tuhan i, boi do muse tapadenggan di amang inang ate, ro hamuna mandapothon hami. Na paduahon na laos dohononnami tu hamuna bahwa pembangunan hurianta saat on akan kita istirahat sejenak. Dalam artian kata, kita istirahat bukan kita tidak bekerja. Alai on ma na nunga laho paidonnami tu hita saluhutna bahwa dana untuk meneruskan pembangunan, yaitu pemasangan kuda-kuda dan pengatapan, dan menyelesaikan finishing ruang konsistori, akan kita lanjutkan dengan catatan kita akan mencari dana terlebih dahulu. Jadi on ma apala sipasahatonnami tu hita saluhutna, asa buka ma rohanta nang di hita ruas, di na laho manumpahi pembangunan ni hurianta i. Songon na nunga ditingtingkon parladota nangkaning bahwa akan ditunjuk nanti petugas-petugas mandongani parhalado i, mandapothon hita, asa buka ma rohanta. Jadi dibaen hami songon on, asa unang adong do di hita ruas na merasa gelleng roha, Ala sipata sibahenon na so sadia. Alai hami yakin dengan panitia yang Amang berikan itu untuk pembangunan rumah Tuhan, berapapun yang Amang berikan, yang Amang sumbangkan, kalau Tuhan memberkati, Tuhan akan mencukupkan untuk pembangunan huria kita. Jadi kita tidak harus melihat besar kecilnya. Alai na taronjar sian lias ni roha dohot na layak leanon tu Tuhan i, pos rohanta dipasupasu Tuhan i do i. Jadi i ma na paduahon, na patoluhon, nunga dibahen panitia songon proposal dalan manang cara mencari dana di luar daripada HKBP Sesibang. Pangidoan nami, molo hita on ingkon kerja sama do antara panitia, parhalado dohot ruas. Asa bersedia ma hita, padantanton i, ro ma hamuna manjalo tu hami manang na parhaladonta, atik beha angka adong na boi manumpang dope, angka keluarganta manang angka rekan-rekan kita ataupun teman sepekerjaan kita. Jadi harap roha nami sude ma hita bergotong royong untuk menyukseskan pembangunan gereja yang kita idamkan. Na palimahon, annon mangido hami tu hamuna koor Ina Ester, nang songon i koor Ama, asa nang angka ruasta na marholong ni roha, asa tinggal ma hita satongkin, dung sidung parmingguan, asa boi annon tabahas boha ma caranta asa boi mardalan parhorasan on lebih efisien dan efektif. Jadi i ma annon songon sunggul-sunggul di hita saluhutna. Seterusna, dohonon nami tu hamuna, ala lagi penimbunan hita di gedung gerejanta, jadi adong antara ni sipadan ni hurianta dohot tanah gereja kita itu ada jaraknya sekitar 1 meter yang akan kita timbun. Jadi mangido hami asa boi denggan tano na laho tatuhor i manimbun di pinggir ni gerejanta i, molo tung adong di jabunta karung plastik, karung plastik, boi ma i dititiphon di gerejanta on, manang dititiphon tu hami panitia, manang dititiphon tu angka parhaladonta. Asa i ma dalanta annon gotong royong untuk manimbun gereja, asa tung boi annon lebih denggan. Jadi i ma songon soso-soso tu hita saluhutna, molo tung pe adong na hurang sian hami, parjolo hami mangido maaf tu hamuna na hinaholongan roha. Jadi kata terakhir, bahenon nami do laporanta, laporan pengeluaran nunga sadia hepeng na tarpangke mambangun bagas joro ni Tuhan i. Molo pe sonari na tarsurat holan pemasukan, minggu depan kami berjanji, karena lagi sedang dikerjakan, minggu depan sudah kami print pengeluaran na nunga tapangke pajongjongkon bagas joro ni Tuhanta i. Alai i pe jolo rapotonon nami do muse dohot angka parhalado ni hurianta. Songon i ma na boi tarpasahat hami, parjolo sahali dipasahat hami sian roha na ias hata mauliate. Tapasada rohanta ma, tangiang hita. Ale Tuhan Debata Amanami na hupuji jala na hupasangap Hami, di apala di ari na uli di partingkian on ale Tuhan, naeng pangkulinganMu ma hami tutu marhite hataMu. Dibahen i ale Tuhan, patinggil ma na sipareon nami, asa boi hutangihon hami hatami, ai hatami do tutu na gabe ojahan, na gabe sulu di partondion nami songon i nang di ngolu nami. Jalo ma ale Tuhan tangiang nami, martangiang hami tu adopanmu, holan mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Mauliate. Amin. Jadi, di damang dainang na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus Tuhanta i, andorang so dipangkulingi Tuhanta hita, manang diantoi Tuhanta hita, i ma marhite hatana, di apala di partingkian on, asa dohonon nami ma, jumolo sian hami sude parhalado na adong di Sungai Siaga on. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Jadi, tongtong do patariashonon nami manang patolohonon nami di hita saluhutna. Molo pe tung hami parhalado na pasahathon hata ni Tuhanta di tongatonga ni parsaoranta di apala di partingkian on, unang hami bereng hamu amang inang, hata ni Tuhanta do na laho sibegeonta, i ma marhite turpuk di bagasan minggunta sadari on. Jadi, nuaeng pe tutu, naeng pangkulingan ni Tuhanta ma hita, nang diantoan ni Tuhanta ma hita marhite turpuk, i ma na dienet sian Pilemon dohot topikna mangolu di bagasan parripeon ni Tuhan i. Hujaha ma sajolo on, paihutihut hamu ma tutu di bagas rohamuna. On pe godang do nian hiras di rohangku di bagasan Kristus, na mangaruhon ahu na tama tu ho. Alai ala ni holong ni roha i, tagonan ma ahu mangelekelek, nunga songon i ahu. Paulus naung matua jala tarihot do nuaeng ala ni na mambaritahon barita na uli. Asa huelekelek ma ho ala ni anakku si Onesimus, na hutubuhon do di na tarihot on ahu. Na so marguna do ibana na jolo di ho, alai nuaeng marguna situtu do di ho nang di ahu. Nang husuru do ibana mulak tu ho, dos rohangku do ibana huetong. Naeng do nian tutupkononku ibana, asa singkatmu ibana paturterehon ahu di na tarrante on ahu ala ni barita na uli. Alai ndang olo ahu mambahen. Agia ahu anggo so hian pangotoanmu, ai unang songon na so tarjua denggan basam, nuaeng ma sian lomo ni roham. Atik ala ni umbahen na sirang ibana sangompa sian ho, asa gabe salelengna ibana di ho. Ndada be naposom ibana tung lobi sian naposom songon dongan na hinaholonganmu lumobi di ahu. Lam beha ma di ho mangihuthon ruhut ni tano on tole di bagasan Tuhan i. Asa molo dietong ho ahu donganmu, jangkon ma ibana songon ahu. Disi ma sahatna. Di damang na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus Tuhanta i, di partingkian on tutu disosohon hata ni Tuhanta do tu hita, i ma di parngoluon ni si Pilemon. Di tingki i tutu na mardongan do dohot i ma si Rasul Paulus. Jala bodohonon si Pilemon on, parbarita na uli do na niajarhon ni Rasul Paulus. Jadi di tingki marsirang ma nasida, laho ma si Pilemon on tu huta Kolose. Las di hatiha i do rupani gareja na pertama sekali adong di huta i, i ma na binuathon ni si Pilemon on. Jadi di tingki i tutu maranak bua do manang marhatoban do i ma si Pilemon on. Jala adong rupani sahalak i ma songon hatobanna na mambahen sogo roha ni si Pilemon sampe do tutu ditangko i ma anak buana goarna Simeon. Sineumos. Jala ditangko imana ma rupani bagasan ni itu somangna on. Gabe laho ma si Sineumos on tu huta na asing, ala mabiar do rupani dilele si Polimos on. Sai pe hata dohonon rupani di na laho si Neumos on, pajumpang ma dohot i ma Apostel Paulus di sada hurungan. Alana taboto do tangkas amang inang si Apostel Paulus on tartabar do imana tinompa ni na pasahathon angka barita na uli tu angka luat na asing. Jadi di na pajumpangkon nasida, las do roha ni si Paulus rupani mangida on, si Neumos on. Jala diajari asa anggiat siihuthon Kristus i ma si Neumos on. Jadi mardalanna tutu di angka partingkian lam malo, imana lam malo si Neumos on. Ro ma si Paulus manang na dipargogoi Tuhan do imana, diparsahalai Tuhan si Paulus on. Dibaen ma sada surat tu si Pilemon. Ala tangkas do tutu diboto si Paulus di sude angka biodata ni si Neumos on. Jala nga tung marbarita na uli imana di tonga-tonga ni penjara. Nga sangat boi imana rupani mengis hidup. Dengan berjalanna di angka partingkian rupani, ro ma si Paulus, dibaen ma surat tu si Pilemon on. Nang pe rupani sada rasul si Paulus on, alai lomo do rohana, serep do rohana maradophon. Ai na rohana, na anak didikna do si Pilemon. Alai tung pogu hian do rupani rohana maradophon i on, anak didikna on i ma si Pilemon. Dipasahat ma rupani surat on tu si Pilemon asa dijangkon mulak muse i ma si Neumos on. Jala ro do tutu dipasahat si Rasul Paulus on ma surat, sada ma tu si Pilemon, sada ma untuk tu huria Kolose. Ala nunga tung balga di haporseaon ni halak Kolose di hatiha i, tung diporsea halak on do Debata i, dihaporseai halak on do adong Kristus. Tung i tutu dijangkon si Pilemon on do rupani di pajalona di surat nang tinongos ni Rasul Paulus on. Las rohana. Jala si Neumos on pe tongtong gabe jolma na denggan do imana, mulak imana rupani tu somangna, ndang na gabe hatoban be, alai sada parbarita na uli. Disi do Disosohoti turpuk on do tu hita angka amang inang, angka na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus Tuhanta i. Molo pe tung di hita adong angka na mambahen las ni roha, angka sogo rohanta. Gabe tubu do di hita tutu hansit ni roha. Tarlumobi ma di hita halak Batak, angka sian i do. Molo apala dibaen hahaanggina muruk tu hahana on, i tor adong do rupani di angka hata pandohan di halak Batak. Mandung di tano rara hita. Ai songon i do hami pangalaho amang dia. Sai adong dope rupani mangkatahon songon i, i ma di hita halak Batak. Hape di turpuk on songon parmulaan ni roha ni si Pilemon marnida, i ma si Neumos on. Sugari hita ra si Pilemon. Angka songon dia do rupani angka tanggapanta. Alai ndang ni roha ni si Pilemon dipargogoi Debata do ibana. Leleng Debata do dame di rohana. Dijangkon do nion na mambahen sogo rohana on, i ma si Neumos on. Jelas di tingki i do rupani amang inang, hinorhon ni naung diurapi Kristus, diurapi Tuhan Jesus di angka nion panurirang on. Martamba-tamba ma tutu di luat i angka na marhaporseaon tu Jesus. Jala isi ni surat on sai angka amang inang, porlu do pabotohonon asa lam bagas di angka pamingkiranta. Songon hata ni apostel Paulus on isi ni suratna on, tung so lomo do roha ni apostel Paulus mangida angka siseanna diperbudak halak na asing. Ndang lomo rohana, jala tung mararo di rohana, molo dung apala diperbudak angka na tinandana manang angka keluarga. Jadi dison tutu tung apala las do roha ni i ma si Pilemon on, dijangkon do i ma na tinongos ni si Rasul Paulus, i ma si Neumos on, mulak tu hutana muse. Lam gabe bagak ma tutu di angka parmingguon nasida. Las mardomu di angka panginjilon pe, di angka parhobasan nasida pe. Hurang personil ma, asa songon i ma, hurang sintua, asa songon i ma rupani. Jadi tung mansai las do rohana. Jadi di tingki on amang inang, asa anggiat ma songon ni hata ni turpuk, i ma topik ni minggunta, mangolu di bagasan parsaripeon ni Tuhan i. Jadi di hita halak Kristen, angka damang dainang na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus Tuhanta i. Unang adong di hita, sarupa do hita di adopan ni Debata. Setara do hita, sadaging do hita. I do apala na nisosohon ni turpuk on tu hita. Nang di minggunta sadari on amang inang, asa anggiat ma dapot hita di angka na uli na denggan na pinasahat ni Debata tu hita. Unang tubu di hita di angka kecemburuan, molo tung adong di angka dongan, di angka na lumobi di angka adong sian donganna di angka tetangganta. Ujung sekali sai adong do timbul rasa kecemburuan. Ala ndang i na pinangido ni turpuk on. Molo tung adong di donganta, martamba angka sigabegabeon ni donganta, naeng ma nian molo tamba nasida di bagasan tangiangta. Asa anggiat lam martamba tangiang ni nasida pe tongtong tu hita, i do tong sebalikna. Baenonku do sada songon ilustrasi manang gombaran na mangolu tu hita di tonga-tonga ni pasahaton on amang inang. Na patuduhon na sai tongtong marsihohot di tangan ni Debata. Adong ma doli-doli dua halak. Jadi mardalan ma nasida tu sada luat. tu ibadah on, agak sepi dope, agak sunyi, ndang adong na gabe akar-akar pe, maol do angka aek. Jadi, di pardalanan ni nasida, tung loja, jala bagus do nasida. Hape, di na so panagana rupani, adong ma, tantu si roha tahu-tahu na hita ni ate, na mapenaek, na roaek na. Di, itu. Ro nasida do. Dibuat. Ai sari kebetulan, perpintar tahu, ima, na, boi kita sari. Hape, donganna on, ndang uli mambagi tu donganna on. Donganna on, hape dua hal, dua hal. Aha ma, aha ma nian, sugari diri tu donganna on, apala saotik, asa rap sombu uas ni nasida. Alai nang i, sai adong dope di mana mementingkan diri sendiri. Jadi, sogo ma roha ni donganna on, ito dipaltak bohina. Dipaltak tu ahu, ninna. Ito, hubili ma i, ito, tapi pasir. Jadi, ro ma on, na hurang pas tahu, disurathon imana ma i pasir i. Awas so, hansit do rohangku dibaen ho, ingkon mardomu di tano rara do hita, ninna. Alai da pada saat i, torus do berjalan nasida. Ndang adong rupani bertentangan di hal i di pardalanan nasida sampai menuju ke tujuan. Hape, seiringnya berjalan di angka partingkian, jumpang ma sada binanga. Di angka na manggoda tutu. Ba, minum ma, minum ma naung, di mariri ma, minum ma. Hape, las kebetulan muse dibuan sunge on, ni on na hona pas taho. Na baru tu ma, di na ina, ari mangolu be, mangolu be apa mangina. Dibuat ma, dibuat ma sembarang. Baen ma rupani songon pertolongan pertama. Baen, asa kaluar aek na sian pamanganna on, sian siuelna on, baen ma. Diboto hamu amang inang. Jadi, di na sadar ni on, ima si dodol na baru on, nang tinolong ni donganna on. Dibuat imana ma sada batu. Di sada batu, di raga ni sa. Ditulis imana ma. Ala nang ditolong ni donganna on. Ingkon ingotonku do na denggan na binaen ni. Jadi, di ngolungku. Inna. Jadi, dijaha do donganna on. Diboto hamu angka amang inang, di hahang di na pinari, asa sudah di umbar, di umbar di hita. Jadi, ro ma ni on, donganna na manolong on, dibereng ma disurathon donganna on, di batu. Ingotonku do saleleng ni lelengna pambahenanmu on tu ahu. Sahat tu ninna, na laho mate ahu, ingotonku ninna. Ija. Jadi disungkun ma. Disungkun donganna on ma. Donganna na manolong on. Boasa nangkiningan? Hupastak ho, disurathon ho di pasir i. Mardomu di tano rara, hansit do rohangku mangida ho. Inna. Hape boasa dung nuaeng? Hutolong ho, malua ho sian parmaraan. Ditulishon ho, ingkon ingotonku do saleleng di ngolungku. Inna imana. Dialusi, dialusi on ma, ima na hona tolong on. Boti do, amang, boti do, apala inna ma, ai sama kaluar aha mungkin nasida. Jadi, molo di pasir, di angka na so hasea husurathon, molo ro alogo, molo ro udan, tarhapus do sude. Alai di batu na husurathon, mungkin molo ro pe udan, tetap lehet, longkot do disi, ninna imana. Beh. Jadi, sampe ma pe ra, lohot do pe ra di batu, ima na sumaraton si dulu. Rap mangido hita, hita, amang. Jadi, songon i do nang di hata ni turpuk on, amang inang. Asa, na roa i. Na lengket i. Songon na nihatahon ni turpuk on, asa mangolu tutu di parsaripeon ni keluarga ni Debata hita, mangolu hita di keluarga ni Tuhan. I do na pinangido ni turpuk on. Jadi nang di Minggu Tua sadari on anggiat ma tutu marparbue di angka hata marhite na nisurathon ni surat Apostel Paulus on, ima na mandapothon donganta, ima si Pilemon. Mauliate ma hita. Ale Tuhan Debata, nunga hutangihon hami hataMi, dipangkulingi Ho do hami tutu marhite hataM, ima na nisurathon ni Apostel Paulus i. Tuhan, disosoi Ho do hami ganup marsadasada, tarlumobi ma ima siseanMu si Niumus. Boi maruba roha ni ibana, dilehon Ho roha, dipaimbaru Ho rohana, songon i nang si Pilemon. Dilehon Ho do tutu roha dame di ibana, dijalo ibana mulak muse ima songon anak sonangna na mangkarsiti rohana. Songon i do nang di hami di parmingguannami di apala tingki on, ale Tuhan. Naeng ma na marparbue hataMi di tongatonga ni hami ruasMu. Songon i ale Tuhan Debata Amanami, nang di apala tingki on marpangidoan do hami tu adopanMu di angka tingting na masa di tongatonga ni hurianami, ale Tuhan. Sude pasahatonnami tu Ho, asa Ho ma tongtong ale Tuhan na patulus di angka sangkap ni rohanami. Songon i ale Tuhan, nang apala di tongatonga ni luatnami on, di na laho mambangun bagas joro hami, lehon ma ale Tuhan dameM, dame na sumurung i. Ajari jala parsahalai hami, tarlobi ma di angka panitiaM. Lehon pingkiran, parbisuhi nasida, asa anggiat tutu tarpatupa nasida angka na lomo ehe di tongatonga ni ruasMi. Songon i ale Tuhan, nang di apala di partingkian on mangido do hami tongtong tu adopanMu. Di angka dongannami na so apala boi ro rap marsaor di tongatonga ni bagas horong on. Ho do ale Tuhan na mamboto aha angka halangan ni nasida. Molo pe tung di bagasan parsahiton di angka dongannami, tu Ho do ale Tuhan pasahatonnami, asa Ho ma tong ale Tuhan na pamalum sahit sian pamatang ni nasida. Songon i ale Tuhan, nang di angka dongannami, molo di bagasan loksok ni roha, ndang tarbaen nasida ro rap marpungu, ro rap marsaor di bagas horong on. Tuhan, tu Ho do pasahatonnami, asa Ho ma tongtong ale Tuhan na mandandasi roha ni nasida, asa anggiat tu angka ari na mangihut tu minggu na ro, tarbuka roha ni nasida, boi ro nasida rap marpungu di bagas horong on, lam mamuji pasangaphon goarMu na badia i. Songon i ale Tuhan, nang angka ianakhonnami na di bagasan parsikolaan, na metmet, na magodang, tu Ho do pasahatonnami, asa Ho ma tongtong ale Tuhan na mangaramoti nasida, asa Ho ma tongtong ale Tuhan mangalehon angka imbur-imbur ni pamatang di nasida. Sude ale Tuhan, di na hurang malo hami mangido sian Ho, alai na pos do rohanami, na tau pasingkop Ho di angka na hurang hami mangido sian Ho. Songon i ale Tuhan, angka di program ni huria di na laho sihuthononnami, lehon dame dohot holong na sian Ho i Tuhan, asa anggiat mardame sonang hami, marolopolop hami di tonga ni bagas joro on ale Tuhan. Asi ma roham Tuhan, sai jalo tangiang elek-eleknami, martangiang hami tu adopanMu, holan na pasangaphon goar ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Mauliate ma di Ho Tuhan. Amen. Tapasada rohanta, tabuka, tapuji Tuhanta marhite ende nomor 656. Laos tapasahat ma pejanda. hatigoran ni Debata. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti ma asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Tajalo ma pasupasu sian Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hita. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hita, jala asi ma rohana mida hita. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hita, jala dipasaorhon ma damena tu tondinta be. Amen. Selamat hari Minggu ma hita saluhutna di damang dainang, haha anggi nang pinaribot. Selamat hari Minggu.